Nala sa rurungak mo, dete sa unikayong. Yamanin mi no mapatgan, di kita kidaw mi kada kayo. Ket uray siyak. Dete doon ko mabalin kahit mimit ko mati pumasyar di tayan nyo to may dakay kong mabisitaan. Ket dete kidaw ni kayo nga iraman da kam tumamot nga daduma tawang ipon bain ket di ka makagalgal ti natangkenan. Ala daytan may bagak. Okay. Oh, ni Tatapo kasarita tayo ni Senador Angkel Inyong. Ni Tata Inyong apo. Angke, cho. Ayan. Mayat? Una ka, teta. Anak ko, da kayo amin dito nga ako kakasinsay, nagkakayaw. Nora. Da kaya amin kading Pilipino dadita. Sisinagit kayo. San la da kayo kakasinsay. No, anyaman nga rin, gati mapaspasamak. Kat saklulun yung sa nga Pilipino na. Sala da kayo nga kakasinsin, nasken nga ako Makyayos kayo, ayos, lalo kat sang nga iligay, dito luglugar. Kat, makunak siya domeng. Ay, sir daw, pigilan nyo ba si Likior, tapos no, kikita tayo pa mga anggat no mo, still kayo kasla kanyak. Ang kalyo kasi hindi balado na. Dito masarita kada kayo nga uray ka sa no tagagawa yun no, bayben nyo sa lunat yawan tumulda sirbina. Kat, dito yan, mo, di nga sok. Kat, Nga. Katigan na nga. uray, bakit kanlakay kami kini nanayon? Oy. Seti kang palaang kunam. Ore, babagat kami kada lalakayan. Kan naragragsak kam payano mapasangput da kay tumot lang sa salon at kuma. Ken kasta kami mat. Sweetheart ko ng mata, basic i-shortman ko ng mata. Yawanan. Okay. Awanan. Si Ma'am Vermont. Kani ni anti ne. Dagiti taga Kuwait. Oh. Anti ne. Ante. Sige na ante. Ay. Pogi. Ako na. Sige, ikaw na. Okay. Pogi dito ka. Saan ba? Kain dalawa. Sige. Ano na to Ganyan. Ano pa natin? Dataman pidwak ti agsarita dito ko dagman ammo no anat maibagak nga talaga ta aglalabod ti marikrik na kita ta ragsak ken liday gaputa awang kay man dito yung kadkaduami ngam ure man no kasta maraksa anak ta nigiti kakabagyan tayo nga adayo met ti lugar na ket umay da kam sinarungkaran gapuman iti pateg ken kamay tayo nga kakasinsin uno kakabagyan. Kasman lang dak may bagano ana nga talaga ti saritaek uno ibuksilak talaga nga jak ammo ti adat ti rikrik na kita ket Nite kas kunagon nga makulkul peget ti panunot ko ta naikpakumit aming responsibilidad kanyak dito eh.
O baka maubos ang kuto mo dyan, ha? Kutkul ka ng kutkul dyan. Sige, sige. Kat tila talaga makunak ka na tayo. Kat ti ko ma-maintainer tayo kat di tayo pinagsinarana kan pinagkinawatan tayo nga kakapsat. Ato kumapay ti bagak ngem amo tayong siguro nung ti adat tirik-rik na tayo. Ta ngem ura man peno kasta dete kuma bagsayatan tayo tikitaan tayo ta amo tayo no talaga no kasanot trigat dito yen. Ke deti amin ti nagkarkararag idi namarswa ta numampay agad dayo tayo ket makita tayo kumati simbeng ken urnos ti panot tayo nga mangkita ti pagsayatan tayo amin. Amo tayo no anak ti kasasaad ti pagilyan ng rona deti lugar tayo ken isu aminen dito lang ti masarita ket kumusta kay amin ta. Okay. Ay. Ala, wala guro kayo ah. Ay. Anak ko, Fem. Lupay. Si kakit hanggang nagtaod kanya. Diyan kayo. Daw-dawatik ko ma, datay anos mo, kan panagsingsingpit mo, ket lupay. Hangkay nga kakasilpo bagis. Maawatak unay ti fundamentom ket sapay kumapem ta datay tulong mo ket siyak namam nga sinapsapol mo ipatag ka ket ibilang ko nga sika nagtaod kay ti pusok ket ala sapay kumapem ta nya po Dios ket bendisyonan na ka. Dahil magan. Linura, da kita tayo, titangwana, masabi ko magkalapod Diyos, tanembag kayo nga salon, nga sa pamilyaan. Umekan to, kat madala sa marungkar, diti balasang ko, agsarita tapay, personal, kat sapay ko matakita tapay, karkararangan kayo sa pamilyaan, tinemba, gagas-gasat yo, kung sumangsangot, ipagribungan nyo, tadakmat nga dat dito, nga malagip yung mo, tilaglagip yung kanya, katagyaso na itagminaak, tadak makasubsubalit kada kayo, itiribong ko, pagsubalit, panay karkararag ko, kada kayo, itinimba, gasal-salunat, amen. Ala, close mo kayo. Siyang tagbagal para kay Manang Mila. Come here. Wakadikit saan? May sana sa.